Neopisivo. Neopisivo, prebrzo drajva. Gdje su mi oni kupači? Sin ne može prepoznati oca. Ne da je najbolji svirač, gitarista, nego i najbolji vozač brodova. Admiral. Čekaj. Aha. Proglašavate za kapetanom ratne mornarice Republike Hrvatske, povijesne postrojbe. Ja kavim, dajte. Vidimo se za 5 dana. I ne brini, nismo bili u Kurveraju. Nismo. Nismo. Pili smo kavu. Ručali, kupali se. Nismo ni komade gledali. Ne. Jedino ja sam malo onako gledao. Ali ja nisam. Lijepu jahtu i neki ukras bil gore. A Zoran je gledao samo u zemlju. Da, ja sam pogled. Svi u raci nikom poniko se u zemlju pogledat će. Zadivili su ga divne ugale, plaže. Ne, ali lijepi smo izatimali. Jako lijepi. Ovo je stvarno bilo sad. Ja sad idem pospremiti mobitele i torbice da ne završe u moru. Ajde, Bog Zlata. Pozdravim se još svoju suprugu. Ajde. Zahvalite se na ovom divnom krugu. Jako je lijepi. Da. Evo. Meni se stiglo. Ajde, otrži malo. Ne, ja jesam već. Ajde. Baš smek. Vlado obožava Sanja, tvoj kruh. I tebe ljubav. Je. Danas smo, kad smo prišli jednom brodu, ja moram prijeti, ja sam bacal poglede, je bilo interesantno na tom brodu, ali Vlado nije htio gledati. Nekaj daj Vlado, pogledaj ovo. A ovo je ne, Ja sam gledao samo u zemlju. ne želim povrijediti svoju Sanju, ne gledam u zemlju. Da, Hrvatsku zemlju. On je domoljub. Draga ljubavi, daj Bože da ti što kasnije održu govor.
kila? 8, 8. to ja moram. Ja moram. Da bude lakši sa koljenima. Daj molim te zlati upute. Da. Hoću. Nema kruga, nema slatkoga. Nema seksa. Ja nisam.